Өскөтүн сэбиэскэй кэмҥэ килиэккэҕэ кыылы иитии киэҥник тарҕаммыт буоллаҕына, билигин 11 хаһаайыстыба дьарыктанар. Ол курдук Петр Кычкин Саноки хаһаайыстыбаны тэринэн саһылы, нуорканы уонна кииһи иитэр. Бу күннэргэ кини кииһи иитиигэ патент ылан, кэнэҕэһин бу хайысханы анаан-минээн сайыннарар баҕалаах. 12 оҕолоох оҕолоох небатый смог. Бу буолла быйылгы оҕо көстөр. Бу туохтара самкалара кыралар туохтарыттан нуоркаларыттан атыырдарыттан икки төгүл кыра буолар. Саноки, ол эбэтэр саһыл, нуорка, киис. Итинник ааттаах хаһаайыстыбаны Петр Кычкин алта сыллааҕыта тэринэн, билигин сүүрбэччэ күндү түүлээҕи кытта күннэтэ бодьуустаһар. Бастаан килиэккэлээх кыылларын Мархаҕа туппута. Онтон былырыыҥҥыттан саха бул территориятыгар көһөн кэлэн махтана сылдьар. Билигин сир тоҥон, хаар кыыдамнаан, түбүк өссө эбиллибит. Хайаан да оҕуруот аһын кытта эти балыгы буһаран сылаастыы биэрэр. Уйаларын хос үллүйэр. Саһыллар, кысалар килиэккэ олороллор. Туох да кинилэргэ улахан бэлэм наадата суох. Соболларга, норкаларга домиктарын утепли гынабыт. Саха сиригэр күндү түүлээҕи иитии 1936 сыллаахтан саҕаламмыта. Оччолорго Алтайтан 39 хара саһылы аҕалбыттара. Онтон билигин республикаҕа 11 хаһаайыстыба дьарыктанар. Маныаха ороскуоту ночооту толунарга диэн субсидия тыырыллар. Быйыл 20 мөлүйүөннээх көмө тоҕус хаһаайыстыбаҕа үллэриллибит. Ону тэҥэ баазаны тупсарыыга баһаам да буолбатар көмө оҥоһуллар. Зверовское хаһаайыстыбалар ити барыта наследиеты Советский Союз кэнниттэн хаалбыта, оны эргэрэ хаалбыттара, объектара, зверовская площадка объектара, оборудованиелара, техникалара, оны ами субсидия көрө сылдьыбыт, оны быйыл ити икки хаһаайыстыба отборга кыттан, оны осы 3 миллион курдук субсидия беребит икки хаһаайыстыба. Ирдэбил быһыытынан субсидия биэһинтэн аҕыйаҕа суох кыыл иитэр хаһаайыстыбаҕа бэриллэр. Петр Кычкин ол иһин ханнык да көмөҕө тиксибэт. Ити гынан баран саҕалаабытын ыһыктыбакка, өссө кииһи иитэр барыстаах диэн ыйар. Саһылга тэҥнээтэххэ, аһылыга түөрт төгүл кыра, онтон тириитэ үс хас бүк үрдүк сыанаҕа турар. Уопуттаах киһи итинник ааҕан-суоттаан тобулбут бырайыага Россиятааҕы конкурска биһирэммит, итиэннэ киһи иитэргэ анал көҥүл ылбыт. Патент ылбыт домиктарым бу. Манна кыһы манна ыһыллар. Эпти. Быһыар уонна так кирин кирен утуйар. Кыстыр, тоҥмот. Уонна манна төрүүрүгэр эмиэ аһаҕас халлаан анныгар туран эрэн бу домикка кыстыыр, төрүүр. Онон Саноки хаһаайыстыба кэнэҕэһин киһи иитэр ферманы арыйар бөҕөх санаалаах. Билиҥҥитэ тэринэргэ оҥосторго сир учаастак көстүөх курдук. Итиэннэ саамай сүрүнэ уопут үөрүйэх уонна толкуйдаабыты олоххо киллэрэр күүстээх санаа баар. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.